Lalu, jadi ini ada kekuatan. Gimana, Bu? Atur anu, atur amunisi.